Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Gura ni Ago. Maysa a nasiglat a mannakigubat ni Ago, ubbing. Agnanaed iti tribu a nakaibilanganna iti asideg ti baybay iti maysa nga adayo a lugar. Panagkalap ken panaganup ti kangrunaan a pagbibiaganda. Amin a lallaki iti nasao a tribu ket ammona ti makiranget, ta ti gapuna, adda dagiti sabali a tribu a mangayat a mangsakup kadakuada. Adda maysa a gong iti tribuda. Ket tunggal aguni daytoy, peggad ti ipasimudaagna. Iti maysa nga aldaw, ket Ha! Adda la ketdi manen dagiti mangayat a mangsakup iti tribumi. Ah, ti kampilanko. Op. Nasken a maparmekmi dagiti kabusor. Saan a rumbeng a masakupda ti tribumi. Op. Yeah. Kartingak ti agtignay. Ago, anakko! Rimmaut dagiti taga-sabali a tribu. Isu met la gayam a naguni manen ti gong, nanang. Agtalinaedkayo ditoy balay. Mangrikepkayo. Dikay rumrumuar tapno dikay agpeggad. Saantayo nga intulok a masakop datayo kakaduam! Parmekentayo ida! Saankayo nga agballigi! Sapil! Aglisigka! Daytoy ti para kenka! Agyamanak, Ago! Awan aniamanna! Parmekentayo dagiti kabusor, kakadua! Ditay itulok a masakopda ti tribu! Parmekentayo ida! Nagsiglat a talaga ni Ago. Isu ti dakkel ti naaramidanna tapno maparmek dagiti nangraut kadatayo. Ay, dayta ti makagapu no apay a dandani amin dagiti babbalasang iti tribu ket agayat ken ni Ago. Gapu iti kinasiglatna a makiranget. Sige, agasanyo dagiti nasugatan. Sigurado a natalged ti asinoman nga agbalin nga asawana. Ket saanto a madangran ti asinoman. Hasmin. Oh, Mayumi. Sige, agasanyo ida. Apay a kastaka? Awan. Saanka koma a gumurgura iti imbagak, ha? Agpayso met ngamin nga adu ti babbalasang nga aggusto ken ni Ago gapu iti kinasiglatna iti ranget. Saanak a gumurgura, Hasmin. Maladingitanak laeng, ta adda dagiti katributayo a naibuis ti biagda gapu iti napasamak a ranget. Wen ngarud, ngem ti pagsayaatanna, naparmeken dagiti kabusor, ket gapu dayta ken ni Ago. Sika ti pagsasaritaan dagiti katributayo, anakko. Ha? Apay kano, nanang? Gapu iti kinasiglatmo iti ranget, adu ti mangidayaw kenka. Ta sika kano ti nagbalin a kiredda idi adda dagiti rimmaut a mayat a mangsakup iti tributayo. Saan la a siak ti nasiglat, nanang. Nasiglat met ni Sabkil nga anak ti datotayo. Anak. Ngem aklonek, nasigsiglatak idi madama ti ranget. Inispalko ti biag ni Sabkil. Ania? Dayta ti agpayso, nanang. No saan a gapu kaniak, nalabit a napungsayen ti ulona. Nalidayka, Sabkil. Apay kadi? Imposible a saanmo pay nga ammo, Mayumi. Ti ania? Agdindinamagen ditoy lugartayo ti panangispal ni Ago iti biagko. No saan a gapu kenkuana, amangan no natayak koma itan. Ha? Ultimo ti amak a dato. Mariknak a kasla ibainnak, ta saanak a nasiglat a kas ken ni Ago. Ania? Pinariknaannaka ti amam a dato iti kasta? Wen, Mayumi. Isu a nasakit ti riknak. Nakaro ti sakit ti riknak. Ha? Adda manen rimmaut. Karding, Mayumi. Aglemmengka. Diak kayat a maisagmakka. Aglemmengka. Saankayo nga agballigip! Ya! Ya! Saanak nga umannugot a masakopyo ti tribumi! Ikaguma... Patayka! Ayoska laeng, Ago? Wen. Kakadua! Parmekentayo dagiti kabusor! Saantayo nga umannugot a masakopdatayo! Ti takiagko! Naputeden ti takiagko! Nabayagen nga awan ti rimmaut ditoy tributayo, anakko. Nanang. Isuna laeng ta dakkelen ti nagbaliwam. Saan Mabalin kadi, Nanang? Saanyon nga ipalagip ti napalabas. Saanyo kadi a makita ita ti langak? Inutilakon gapu ta naputed ti maysa a takiagko. Awanen ti serbik. Ago, anakko. Saandakon nga idaydayaw dagiti katributayo gapu iti kastoy a kasasaadko. Sigurado ngamin a saanakon a nasiglat ta naputeden ti maysa a takiagko. Inutilakon! Awanen ti serbik! Addaka met gayam ditoy, Ago. Hasmin. Ay, wen gayam. Ammom kadi? Agkallaysan da Sabkil ken Mayumi. Ha? Inaklonen ni Mayumi ni Sabkil, ket umadanin ti panagkallaysada. Kasta kadi? Wen, uray siak met a. Kaykayatko metten a ni Sabkil, ngem iti... O sige, Ago, panawankan ditoy. Adda pay papanak. Agkallaysa gayamen ni Mayumi. Inaklonna gayamen ni Sabkil. Ania koma ngay met ti ganabek no kas ken ni Ago ti aklonek? Awanen ti serbi ni Ago. Ta manipud idi naputed ti maysa a takiagna, gapu iti naudi a panangraut kadatayo dagiti mayat a mangsakop kadatayo, awanen ti serbi ni Ago. Talaga met ngamin. Idinto a ni Sabkil, malaksid nga anak ti dato, nasiglat pay. Ken kabaelannak nga isakit. Ngamin, saan a kas ken ni Ago a naputed ti maysa a takiagna. Nakunamon. Ay na, naggasatka, Mayumi. Ngamin, sika ti kinayat ni Sabkil. Talaga, Hasmin. Maipannakkelko unay ti agbalin nga asawak. Ta isu ti kasiglatan kadagiti amin a mannakigubat ditoy tributayo. Anakko, apay a kellaatka metten a nagbaliw? Napnon iti gura ti barukongmo. Gapu ta saanakon a napateg ditoy tributayo, Nanang. Saanen a kas idi a siak a kanayon ti idaydayaw dagiti katributayo. Anakko. Nalipatanda kadin ti amin a naaramidak? Saanak kadin a banuar para kadakuada? Anakko, nalabit a nalpasen ti gundaway. Saan, Nanang. Saanko a maaklon. Ti kadi saanmo a pannakaidayaw ti saanmo a maaklon, wenno ti panagkallaysa da Mayumi ken Sabkil? Nanang. Ammok nga agayatka la unay ken ni Mayumi. Ngem panunotem koma, anakko. Saan siguro a dakayo Huston, Nanang. Basta kagurakon ti amin a katributa, ket ilunlunodko ida gapu iti didan panangbigbig iti naaramidak para kadakuada. Ilunlunodko ida. Naragsakka kadi, Mayumi? Unay-unay, Sabkil. Siakon ti kararagsakan kadagiti amin a babbai ditoy tribu. Mayumi. Malaksid ngamin a sika ti kasiglatan, anaknaka pay ti dato ti tributayo. Ket dakkel a pakaidayawak a siak ti inayatmo. Idi pay laeng, Mayumi. Ti laeng manglaplapped kaniak idi, ket gapu ta aminkay a babbai ditoy, ni Ago ti kayatyo. Ha? Isu a saanko nga iparipirip ti marikriknak kenka idi. Inutilen ni Ago. Awanen ti maaramidanna. Isu a saanen a pakaidayawan ti maikonektar kenkuana. Isu a saankon a kayat ni Ago. Nasakit unay para kaniak ti ar-aramiden dagiti katribuk. Ket kasakitanen ti pannakiasawa iti sabali ti babai nga ay-ayatek. Kagurgurak amin ida! Napateg a didiosen ti tao! Umaw-awagak kenka! Ilunlunodko ti tribuk! Denggem ti arungaingko, ket isangbaymo ti dilubio iti tribuk! Siguradoka kadi, Ago? Ha? Napateg a didiosen ti tao? Siak ngarud. Siguradoka kadi iti kayatmo a mapasamak? Wen, isangbaymo ti dilubio iti tribuk. Ita met laeng, mangparnuayak iti dakkel a dalluyon a manglayus iti tribum. Ha? Husto ngata ti kiniddawko iti didiosen ti tao? No sumangbay ti dilubio, sigurado a matay amin dagiti katribuk a sinalsalaknibak idi. Saanko nga itulok. Saan a mabalin. Ha? Manipud ditoy ayanko, makitakon ti panagdakkel ti dalluyon. Dayta la ketdin ti kiniddawko a dilubio. Saan. Diak itulok. Diak kayat a maisagmak dagiti katribuk. Kartingak ti mapan iti ayan ti gong, ta paguniek. Nasken a mapatigmaanan dagiti katribuk. Asino ti mangpatpatit iti gong? Ania ti mapaspasamak? Ni Ago. Isu ti mangpatpatit iti gong. Apay, ania ti mapaspasamak? Diak ammo. Ha? Kitaenyo! Nagdakkel a dalluyon ti nabukel iti tao. Sigurado a malayustayo aminen, Samkil! Kartinganyo, katribu! Mapantayo iti nangato a paset ti lugartayo! Darasenyo! Nalayusen ti tributayo. Naimbag ta naggong ni Ago, ket napatigmaanantayo. Ti anakko, Ago! Nana, apay nga agsangsangitka? Diakon nakita ni Ago. Saan sa a nakasurot kadatayo ditoy nangato a paset ti lugartayo. Ania? Dayta ti agpayso. Ngamin, dina sinardengan ti naggugong itay sumungad ti dakkel a dalluyon. Ania? Awanen ti layus a pinarnua iti dakkel a dalluyon. Awan metten ni Ago nga anakko. Ken ti gong nga agserserbi a pakdaar ditoy tribu. No adda peggad, awan metten ditoy sigud nga ayanna. Kitaenyo dayta. Ania a klase ti ayup dayta? Oh, kitaentayo, Juan. Diak ammo, Samkil. Ita la a nakakitaak iti kasta nga ayup. Nagbukbukol ti likudna. Kitaenyo dayta bukotna. Kasla kalanglanga ti gong ditoy tribu a mapatpatit no adda peggad. Wen nga agpayso. Ken saan la a dayta, Samkil Barok. Kitaem, kasla puted ti maysa nga imana. Wen nga agpayso. Nana, saan ngata ni Ago dayta? Ania? Ay, Diyos ko! Ti anakko! Nasdaaw dagiti agkakatribu iti klase ti ayup a nakitada. Ubbing, Ket gapu ta puted ti maysa nga ima ti nasao nga ayup, ken kalanglanga ti gong ti adda iti bukotna, nga isun ti pannakabalayna, inatapda a ni Ago ti nasao nga ayup. Ket idi agangay, pinanagananda ti nasao nga ayup iti Pag-ong. Kas panglaglagipanda ken ni Ago ken iti gong iti tribu a kellaat a nagpukaw kalpasan ti dakkel a layus. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.